Dumela he mofumadi Madineo. Dumela ntate. Ka o bona ka mogana go etelele mogatu. Ho jwalo ntate. O mona setsing sa nyako soba sa dipatlisiso tsa temo mme le lemme dipatata empa jwale se ke sa bone dipatata se ke bona ho nkwa nyeo mona mantšhabo ga matlakala mona le etsang ka matlakala. Ke peu ntate. Oh. Ya ntate. Hlalosa. Re lo hloma jwalo ka sethopo. Ya ntate. Ha selemo se thwasa e tla mela e tla hlaha hantle. Jwale ha eba selemo se tla thwasa ho sa setse kgwedi tse tharo isa ho tse nne le tla se boloka jwang jwale. Re lo se hloma moo re tla se tshireletsa hore se ske sa fumana se kwaela ka matlakala. Ntate. Oh mme. O latswitse di ba. Di monate haholo ntate. Ebile ke utlwa eka ka ha di besuwe di feta ditapole ka ga mokopu wa bathanaka. Oh. Di jwang ho tia ka mpeng? Di se di etsa hantle. Oh. Ntate. Jwale makgapetla a teng mahabana a teng. Ke moriana wa high blood. He utlwa. O ka tshela makgabano ka metsing a futhumetseng ya ba o ntso inwella. Hela. O tla fumana boroko bo monate. Hela. Ho jwalo ntate. Ra le wa Mokwena. Thank you ntate. Mme.